Polè satèya jhâ' la kala viral, berita Vanessa Angel. Cè' nèserra ka Gala ghulâ kadhibi'ân. Kèng ghellâ' bâdâ berita neng TV One, ètemmo pon sè ngolok Gala, sè ngosong Gala, sè ketika kecelakaan. Ma' onèng ajunan, wuh, update ghulâ. Nèser ka Gala, jhâ' ghi' bâdâ embu'en ghulâ siap dhâddhi ghântèna. Iyâ, jhâ' rèng lora padâ manusia. Padâ dimma sè glowing, dimma sè ta' glowing, padâ tao. Kèng para rabu luar biasa, ta' ghi, bânnya' sè adu'aaghi. Ngèrèng du'aaghi malar moghâ dhâddhiyâ husnul khotimah. Amin. Nèser ghulâ nèser. Nèser Gala karè kadhibi'ân. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu 'alad dini kullihi walau karihal kafirun. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah. Wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammad alladzi ja'ana bil haqqil mubin wa arsaltahu rahmatan lil alamin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, sadhâjâ para masyayikh, sadhâjâ para pengasuh pondok pesantren, sadhâjâ para pengasuh lembaga-lembaga pendidikan Islam, sadhâjâ guru ngajhi, tokoh agama, tokoh masyarakat sè abdhina amolja'aghi. Tor sè abdhina jhughân amolja'aghi tuan rumah malem arè samangkèn, Bapak Syukron sakeluarga. Malar moghâ sareng Allah èparèngana lanjhâng omor, sehat wal afiat, barokah rezekkèna, barokah na' potona. Tor sè abdhina jhughân hormati sadhâjâ para rabu hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pertama, ngèrèng bhâdhân kaulâ bân para ajunan malem arè mangkèn kodhu pabânnya' amojhi sokkor dâ' ka ajunanèpon Allah. Karna bhâdhân kaulâ bân para ajunan malem arè mangkèn bisa akompol alèngghi neng sèttong tempat sè rajâ barokana. Amin. Sèttong tempat sè sanget molja. Amin. Sèttong tempat sè èridhain sareng ajunanèpon Allah. Ka'dinto para rabu bhâdhân kaulâ bân para ajunan alèngghi neng tempat ka'dinto semata-mata bukan karna dhân kaulâ bân para ajunan sehat. Bânnè. Dhân kaulâ bân para ajunan malem arè mangkèn alèngghi neng tempat ka'dinto semata-mata bukan karna dhân kaulâ bân para ajunan èparèngè kasempatan. Bânnè. Tapè dhân kaulâ bân para ajunan malem arè samangkèn alèngghi neng tempat ka'dinto kèng termasuk kadhâbuna ulama, bahwa dhân kaulâ bân para ajunan termasuk orèng-orèng pèlèna Allah sè èpèlè sareng Allah dhâddhi orèng bhâghus sadhâjâ. Amin. Karena jujur para rabu, menjadi orang pilihan Allah, sè èpèlè sareng Allah èpadhâddhi orèng bhâghus ka'dinto malarat ta' bân-sarombân. Iyâ padâna bân kita, padâna bân orèng nyarè manto. Pak Sukron nyarè manto ka'dinto ta' bân-sarombân. Ghi' èsarè latar belakang keluarganya bagaimana, latar belakang pendidikannya bagaimana. Pas polè mon teppa' ka mattowa sè ta' patè èjhâb, kan ghi' bânnya' pertanyaan enga' sidang skripsi, nèng. Ghi' ètanya'aghi kabbhi bâdâ, "Tujuan kamu melamar anak saya apa?" Mon parlo ghi' bâdâ persyaratan, harus memenuhi tiga I. Ponapa? Visi, misi, dan pisi. Karna mangkèn bânnya' orèng nyarè manto, kèng saporana bânnè Pak Sukron, yâ. Kèng karna mangkèn bânnya' orèng nyarè manto, mon sè alim ta' patè cocok, mon sè soghi langsung cocok. Mon sè alim istiharona ta' patè tèra', langsung petteng, kèng mon sè soghi langsung kalowar aèng. Artèna langsung cocok. Bâdâ? Bânnya'. Anèka sakellas orèng nyarè manto. Ponapa polè bhâdhân kaulâ bân para ajunan malem arè samangkèn kodhu pabânnya' asokkor dâ' ka ajunanèpon Allah, karna bhâdhân kaulâ bân para ajunan malem arè mangkèn bisa akompol neng sèttong tempat sè rajâ barokana, èpasèttong neng sèttong tempat kennengngan sè bhâghus, sareng beliau-beliau orèng bhâghus, malar moghâ dhâddhiyâ sèttong partandhâ sè bhâghus, ghu'-lagghu' bhâdhân kaulâ bân para ajunan akompola sadhâjâ neng è sowarghâna Allah, tempat sè palèng bhâghus. Amin. Pon. Para rabu, hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dhimèn, bâdâ sala sèttong sahabatta Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto para rabu asmana Abdurrahman bin Auf. Abdurrahman bin Auf ka'dinto para rabu èparèksanè sareng Ghustè Kanjeng Nabi, karna Ghustè Kanjeng Nabi ngolatè dâ' Abdurrahman bin Auf, neng è pèpèna Abdurrahman bin Auf ka'dinto bâdâ nèng-konèngnga. Mènabi samangkèn mèrah pipi, agincu. Yâ, enga' mantan anyar nè la. Mon mangkèn nèka ta' kèra enga' napa nèka. Tes, mon parlo kabhuru. Lora abit-abit ghulâ ghâr a-lockdown-a. Ca'èpon Habib Dul Qadir, mangkèn nèka lockdown, ta' ollè kalowaran. Lockdown kunci pintu, smackdown alun-bulun. Hon. Allahumma shalli ala Muhammad. Èparèksanè sareng Ghustè Kanjeng Nabi, karna Ghustè Kanjeng Nabi ngolatè dâ' pèpèna Abdurrahman bin Auf ka'dinto bâdâ nèng-konèngnga. "Ma hadza?" Ponapa ka'dinto Abdurrahman bin Auf pèpèna ajunan ma' bâdâ nèng-konèngnga? Èjâwâb sareng Abdurrahman bin Auf, "Tazawwajtu imra'atan ala wazni nawatin min dahabin." Abdhina Ghustè Kanjeng Nabi ampon lastarè akabin sareng sèttong bâbinè'. Sè ka'dimma abdhina majâr mas kabin kalabân emmas sè emmassa saberratta biji kurma. Ponapa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi? "Fabarakallahu lak." Malar moghâ parnikahanna ajunan dhâddhi parnikahan sè barokah. Malar moghâ baroka'a parnikahanna ajunan, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Tapè èbunto'è sareng Ghustè Kanjeng Nabi, "Aulim walau bisyatin," mabâdâ'â ajunan salameddhân. Mabâdâ'â ajunan walimah, walaupun hanya nyambelli embi' nèng sèttong. Artèna ponapa, para rabu? Dhâri hadis ka'dinto jelas bahwa pasèra orèng sè ampon alaksana'aghi aqdun nikah, pasèra orèng sè alaksana'aghi parnikahan, dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, èpakon mabâdâ salameddhân, èpakon mabâdâ walimah, tojjhuwânna ponapa? Ma'lè dhâddhi parnikahan sè barokah, parnikahan sè èridhoi sareng ajunanèpon Allah. Bân ngèrèng du'aaghi malem arè samangkèn kamantan sè kaduwâ ka'dinto, Kaka' Ghazali sareng rajièpon Hunaisiyah Nabila ka'dinto malar moghâ dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sè sakinah mawaddah warahmah. Tor mènabi èyèdhinè sareng Allah aghâdhuwân katoronan, malar moghâ katoronanna dhâddhi katoronan sè soleh solehah. Bân sadhâjâ hajatèpon malar moghâ sareng Allah èparèngana tekka hajat. Karna manossa ka'dinto para rabu parlo èkaghâli. Manossa ka'dinto andi' tello' kabhutowan dhâsar è dhâlem ajhâlânin rumah tangga. Manossa ka'dinto andi' tello' kabhutowan dhâsar sè palèng dhâsar è dhâlem ajhâlânin rumah tangga, mon terro padâ'â, "Faka'annama hizat lahud dunya bihadzafiriha." Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, mon orèng ka'dinto serasa ingin mendapatkan dunia dan seluruh kenikmatannya. Ponapa tello' ka'dinto? Èsebbhuttaghi dhâlem sèttong hadis, "Man asbaha minkum aminan fi sirbihi, mu'afan fi jasadihi, indahu qutu yaumihi, faka'annama hizat lahud dunya bihadzafiriha." "Man asbaha minkum," sapa-sapa orèng sè nalèkana maso' è bâkto pagi, bhâdhân kaulâ bân para ajunan nalèkana maso' è bâkto pagi, "aminan fi sirbihi," kalowarghana aman, lingkungnga aman, sadhâjâna aman, artèna salamet, "mu'afan fi jasadihi," bhâdhânna bârâs bân sehat. "Indahu qutu yaumihi," neng è arè ghânèka sè dhâ'ârra jhughân bâdâ, artèna tekka hajat. "Faka'annama hizat lahud dunya bihadzafiriha." Bhâdhân kaulâ bân para ajunan bagaikan seseorang yang mendapatkan dunia dan seluruh kenikmatannya. Saè ta' saè? Nalèkana bhâdhân kaulâ bân para ajunan mau menjalani rumah tangga ataupun mau membina di dalam rumah tangga, mon terro dhâddhi orèng sè bhunga dhunnya akhèrat, osa andi' sè tello'. Ponapa? Pertama, salamet. Sè nomer duwâ', bhâdhânna sehat bân bârâs. Sè nomer tello', tekka hajat, artèna rejekkèna lancar. Pon. Pon, kita bahas tello' ka'dinto, ma'lè èpadhâddhi sango ka kamantan sè anyar bân kamantan sè laju. Mon sè ghi' jomblo, neng-neng. Pon, pertama, salamet. Salamet dâri ponapa, para rabu? Salamet, keluargana salamet, salamet dâri pertikaian, salamet dâri atokaran lakè binè, salamet dâri ganggu'na manossa, salamet dâri ganggu'na jin. Karna jujur, mènabi orèng ka'dinto, para rabu, odi' ghi' bâdâ è dhunnya. Bhâdhân kaulâ bân para ajunan nyabâ ghi' cekka'a bâdâ è dhunnya, bhâdhân kaulâ bân para ajunan pastè ta' kèra èpanyaman neng-neng, pagghun èparèpot. Dalam dua hal, dân kaulâ bân para ajunan pastè èkaandi' sareng bhâdhân kaulâ bân para ajunan. Ponapa? Pertama, pagghun bâdâ orèng sè lebur dâ' dân kaulâ bân para ajunan, mojhi dâ' dân kaulâ bân para ajunan, cinta dâ' dân kaulâ bân para ajunan, tapi tidak bisa dipungkiri pagghun bâdâ orèng sè bâji' dâ' dân kaulâ bân para ajunan. Orèng ka'dinto mon ghi' odi'â neng dhunnya, pagghun tidak akan terlepas dari dua hal. Pagghun bâdâ sè lebur, bân pagghun bâdâ sè bâji'. Mangkana ca'èpon Luqmanul Hakim, "La tu'alliq qalbaka biridhan nas wa madhihim wa dhammihim, fa inna dzalika la yahsulu." Artèna bhâdhân kaulâ bân para ajunan jangan pernah menggantungkan hati bhâdhân kaulâ bân para ajunan kepada ridhonya manusia. Baik dalam pujiannya orang, kebenciannya orang, karena semua itu tidak akan pernah ada hasilnya. Abâ' mon ghi' bâdâ è dhunnya, pagghun ta' kèra èpanyaman neng-neng, pagghun èparèpot. Bâdâ orèng sè lebur, pagghun bâdâ orèng sè bâji'. Èmot ka carètana Luqmanul Hakim. Nalèkana Luqmanul Hakim ka'dinto para rabu ngajhârna pottrana, sareng beliau ka'dinto mator, "Na', bâ'na terro taowa kaodi'ân neng è dhunnya rè sesungguhnya bagaimana?" "Kadhi ponapa, Abah?" "Mayu' bâ'na mon terro taowa, odi' neng è dhunnya rè nga' apa, mayu' bâ'na mon terro taowa." "Kadhi ponapa?" "Bâ'na mayu' nyambi keleddai." Keleddai nèka jhârân, nyang rèng kanto. Jhârân kèng sè kènè'an. "Mayu' bâ'na nyambi jhârân, bâ'na nompa', engko' sè nontona." Dâpa' neng masyarakat langsung èrasanè bân masyarakat. "Huh, ajârèya, ma' ta' tao cangkolang. Ana'na nompa' rèng towana sè èpanonton, ma' ta' andi' akhlak sakalè." "Ngèdhing bâ'na, Na', dâ' remma can ghi' buru?" "Èngghi, Abah." "Mayu' bâlik satèya. Engko' sè nompa'a, bâ'na sè nonton." Dâ' remma ca'èpon masyarakat. "Huh, ma' ta' tao nèser ka ana'na, eppa'na nompa', ana'na sè èpanonton." Arèya mon ghi' odi' neng dhunnya pokokna la sala malolo. "Mayu', Na', bâ'na la tao la ghi' buru dâ' remma can masyarakat?" "Èngghi, Abah." "Mayu' bâlik satèya polè." "Kadhi ponapa, Abah?" "Mayu' engko' bân bâ'na nompa' jhârân jârèya." "Èngghi, ngèrèng." Ajhâlân, ajhâlân, ètemmo polè bân masyarakat. "Ajârèya, arèya nyamana eppa' bân ana' ta' tao nèser ka kèbân. Sala jhârânna nè'-kènè' ghi' èkaduwâin. Pokokna mon ghi' odi'â neng dhunnya ta' kèra cocok." Ghulâ pas enga' ka carètana rèng seppo dân ghulâ. Abah dân ghulâ ri'-bâri'na sempat viral. Ca'èpon, abah dân ghulâ marè èamputasi. Marè èkettok sokona polana kencing manis. Empèyan onèng carèta sesungguhnya nga' nèka. Pokokna mon ghi' odi' neng dhunnya bi' ghulâ èbèrri'na conto kadâ'. Abah ka'dinto adhikanan ka santrè. "Cong, bâ'na tao yâ, Na'?" "Ka'dinto, Kèyaè." "Wa' sokona ro bucco'. Buwâna sokon sè maksud Abah, buwâna sokon bucco'." Alhamdulillah, santrè akabhâr ka wali santri, ka rèng towana. "Pa', bâ'na tao, Pa'?" "Apa?" "Sokona Kèyaè bucco'." Pokokna mon ghi' ngèdingngaghi bânta ta' kèra bâdâ bhender. Ongghuwân, Bâbâ, engko' ngatèla dhibi' ghellâ' abhâreng bân Kèyaè. Kèyaè mator dhibi', sokona Kèyaè bucco'. Dhi-budhina wali santri akabhâr kapada wali santrina, "Bâ'na tao, yâ, apa mayu' mon entara lalabât ka Kè Musleh, arapa? Ternyata Kè Musleh satèya èkennèng kencing manis, sokona bucco'." Èkèdhing-kèdhing bân orèng dâpa' ka pasar ètambâi polè. "Bâ'na tao, arapa? Kè Musleh èkennèng kencing manis, satèya sokona èamputasi gara-gara sokona bucco'." Dâpa'-dâpa' ka compo' bânnya' rombongan ri'-bâri'na wali santri ngolatè ka Abah. Duh, yâ, bos dâri attas ka bâbâ, jhâ' ponapa? Bâdâ napa ma' pas rombongan nèka? Bâdâ napa jhâ' bânnè liburan? Ma' bâdâ rèng acabis pas rombongan? Saporana, Kèyaè. Abdhina cangkolang rajâ ka ajunan. Kèng terro mastèyaghina, bâ' bhendher ajunan èamputasi gara-gara sokona bucco' ècapo' kencing manis. Bo, sala empèyan, bânnè sokona ghulâ sè nèka sè bucco'. Owa' ro, buwâna sokon bucco'. Pon ghulâ matora. Kakomantan sè kaduwâ tèghâl jhâ' ngèdingngaghi bhântana orèng, torè jhâlânè sè pentèng abâ' dalam keadaan benar. Mon ghi' ajhâlâna neng è bhâghusân, torè, setel kopok. Ngèdingngaghi bhântana orèng, ta' kèra marè. Pokokna mon ghi' odi' neng è dhunnya, pagghun bâdâ orèng sè lebur, bân pagghun bâdâ orèng sè bâji'. Kadhi ponapa cara menghadapi kaodi'ân kadhi ka'dinto malè dhâddhi kaodi'ân sè saè dâlem ajhâlânè rumah tangga? Kadhi ponapa? Ghulâ mator ka panjhennengngan. Nalèkana panjhennengngan ngadhebbhi orèng sè lebur ka panjhennengngan, mojhi ka panjhennengngan, sènga' ghulâ matora, jangan pernah diambil di dalam hati, artèna abâ' jhâ' besar kepala. Mon lebur ka sèttong orèng, jhâ' bun-lebur ghâllu, karna manossa nèka andi' sèttong sifat ponapa? Busennan. Mon bâji' ka sèttong orèng, jhâ' ghi' bâji' ghâllu, karna manossa nèka bhâkal bhuto ka orèng sè èkabâji'in ghânèka. Mangkana bâdâ dhâbu, "Ahbib habibaka haunan ma, asa ayyakuna baghidhak, wa abghid baghidhaka haunan ma, asa ayyakuna habibak." Cintailah kekasihmu sedang-sedang saja, barangkali suatu saat nanti dia akan menjadi musuhmu. Bencilah musuhmu sedang-sedang saja, barangkali suatu saat nanti dia akan menjadi kekasihmu. Allahumma shalli ala Muhammad. Artèna mon lebur, jhâ' bun-lebur ghâllu. Mon bâji' jhughân jhâ' ghi' bâji' ghâllu. Mon kita kan laèn. Mon kadhung lebur ka orèng, serasa dunia milik kita berdua. Sè laèn ngampong. Satèya rèla. Oh, mon sè laèn ngampong, mon satèya kadhibi'na mèngko. È kaduwâ'na mèngko, mon satèya kadhibi'na. Sè laèn ngampong. Kan cè'pon rèng seppo dhimèn. Cong, sènga'. Orèng rè mon odi' neng è dhunnya, sapa'a bhâi, bân apa'a bhâi mon ghi' bâdâ lu-ghelluna ta' kèra saè. Ponapa'a saos, pasèra'a saos, mon odi' neng è dhunnya ghi' bâdâ lu-ghelluna nèka ta' kèra saè. Kita buktikan malam hari ini. Ghulâ manjheng empèyan tako' tang èdâ. Dina marè bâdâ lakon takang syuting, kan. Ghulâ atanya, kè'-lakè', ka'-kaka' rè saporan, sè adâ' bân sè budi. Ghulâ marèksana ka panjhennengngan. Jawab, ngghi. Ghulâ atanya. Empèyan mon andi' binè raddhin ghâllu, nyaman ta' nyaman? Neng-neng ko' ta' atanya ka bân. Sè lakè', mon andi' binè raddhin ghâllu, nyaman ta' nyaman? Nyaman apa ta' nyaman? Dâ' remma ma' salbut rè kana'. Dinna' ta' nyaman, dinna' nyaman. Nyaman apa ta' nyaman? Nyaman ongghu. Ma' nyaman, jâ'. Orèng nèka mon andi' binè raddhin ghâllu ta' kèra nyaman, ta' kèra ngèdhâ tèdung, jâ'. Kèr-pèkkèran. Èngghi, kèr-pèkkèran. Ta' bisa. Iyâ, mon ghun raddhin mowana. Tako' ghun raddhin, iyâ, mon raddhin atèna. Tako' pas ghun raddhin mowana, tapè atèna ta' raddhin. Polè rèng binè' mangkèn, saporana. Rèng binè' mangkèn nèka bânnya' rèng binè' palsu. Rèng binè' mangkèn nèka bânnya' rèng binè' palsu, padâna bân jhâjhân ghi' nyangka'aghi tellasan, èbellèghâ ongghuwân, tapè ghi' la èbukka' teppa' ka nang-ghinang. Bhender? Standar rèng binè' mangkèn nèka ghun raddhin mowana, bânnè raddhin atèna. Dâ' remma, glowing. Rèng lakè' mangkèn nèka lebbi tertarik ka rèng binè' sè raddhin mowana daripada raddhin atèna. Bhender? Iyâ, kok. Allah, glowing, glowing. MS Glow, MS Glow. Glowing, glowing. Nasè' ghuring, mowana glowing, tanangnga ghâring. Andi' pèssè bân sè lakè' mellèaghi skincare. Napa sè ta' èangghuy bân rèng binè' mangkèn? Toner, serum. Mon bânnya' komodona, komedo. Mon bânnya' komedona, Avesel. Mon ta' andi' pèssè, ker-ker. Mangkana ghulâ mator ka nè'-binè' sè hadir malem arè mangkèn, bân kamantan sè kaduwâ ka'dinto. Kecantikanmu itu hanya akan membuat laki-laki menatap, tapi akhlakmu itu akan membuat laki-laki menetap. Dina makè ta' raddhin mowana, sè penting raddhin atèna. Mangkana kan bâdâ dhâbu, pasangan yang hebat itu adalah mereka yang datang bukan dengan segala kelebihannya, tapi pasangan yang hebat itu adalah mereka yang tidak meninggalkan kita dengan segala kekurangannya. Artèna ponapa, para rabu? Bhâdhân kaulâ bân para ajunan akan sampai di suatu saat di suatu masa yang tepat, yang itu kita akan dipertemukan dengan orang yang tepat, yang datangnya untuk selamanya kepada kita, selamanya untuk bersama kita, bukan hanya datang untuk nafsu sesaat. Mangkana kaulâ mator ka Kaka' Ghazali, sènga' jâgâ rajina panjhennengngan. Jâgâ rajin panjhennengngan, karna rèng binè' ka'dinto, atèna rèng binè', perasaanna rèng binè' ka'dinto padâ bân kaca. Dâ' remma kaca, sekali pecah sulit untuk disatukan kembali. Iyâ, rèng mantan rè kana' pas bân ta' rèng matè dâ' iyâ. Ta' rèng pas tabâlik. Sènga' kaulâ matora, jâgâ atèna. Karna para rabu, rèng lakè' ka'dinto ontong pacè' sokkorra bâdâ orèng binè'. Rèng lakè' ka'dinto para rabu adalah bumi. Rèng lakè' ka'dinto padâ bân bumi. Kadhi ponapa bumi? Bumi ka'dinto ghessèt. Ajhâlân kadhi ka'dinto. Bumi ka'dinto ghessèt. Mangkana rèng lakè' nèka bhuto pako. Bumi nèka bhuto pako. Ponapa pakon bumi? "Alam naj'alil arda mihada wal jibala autada." Pakona bumi ka'dinto para rabu ghunong. Mangkèn kan bânnya' gempa bumi, polana ghunongnga la èpancor kabbhi. Èbegoro. Mangkana embiyan, mangkèn nèka Kaka' Ghazali nèka bumi. Kaka' Ghazali nèka sè ri'-bâri'in liyar, sè ri'-bâri'in ajhâlân malolo, mangkèn ampon andi' pakona. Pasèra pakona? Rajina. Mangkana rèng binè' nèka ghenna' bân ghunongnga. Ghâbây pakona orèng lakè'. Apa ma' ghellâ' kèna? Lha, jârèya sala polè. Ta' paham. Cina padem biyan bân kaulâ. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Mangkana pasokkor bâdâ rèng binè'. Mangkana cè' pon Kè Sattar, almarhum Kè Sattar. Rèng lakè' rè jhâ' wat-magawat. Rèng lakè' rè jhâ' ko-mangko. Rèng lakè' rè kala ka rèng binè'. Rèng lakè' rè ta' bisa matè'èn bân ta' bisa ngodi'in. Mon rèng binè' bisa matè'èn bân bisa ngodi'in. Ghi' ta' ngartè. Allahumma shalli ala Muhammad. Jhâ' mala bâdâ bhâi. Yâ, mungkin korang ngartè rèya, mayu. Molè bhâi la. Mon, Allahumma shalli ala Muhammad. Pokokna mon ghi' bâdâ lu-ghellun, ta' kèra saè. Ghântheng ghellù, padâ ta' kèra saè. Soghi ghellù, padâ ta' kèra nyaman ngèddhâ tèdung. Monyèn kocèng sangghu malèng. Mèskèn ghellù, pakowa'a sakè' atè malolo ngabâssaghi tatangghâ lèn-samalèn, motorra asalèn, sepèdana asalèn, emmassa asalèn. Pokokna ta' kèra nyaman. Mon ghi' abunto'a ghellù nèka ta' kèra saè. Polè rèng binè', jhâ' lakar la bu-lebbuna saporan. Rèng binè' nèka lebbi parhatèn ka emmas sè 20 gram daripada emmas sè èkapolong 70 kilo. Torè mon ta' parcajâ. Embiyan mon entar ka pangajiân, emmas kan èangghuy kabbhi binè'an, Ibu, di? Wuh, adhândhân èangghuy kabbhi, engko' dhâggi' malem entar pangajiân. Lakèna 70 kilo padâ èolok emmas, sarongnga donggala, ker-ker kabbhi, ta' pernah èghântè'è. Mon entar ka pangajiân, buh, ya Allah, emmas èangghuy kabbhi, pas bâdâ hadra nènga' rè ghellâ'. Wah, mosèm-mosèm èpabâkop lor, wah, èmo ta' èbâdâ, ya Hanana, ya Hanan. Arapa? Tatangghâna tako' tadâ' sè tao. Mangkana ambuwi, jhâ' enga' jârèya, malè ta' sèksèk tatangghâna. Pon, Allahumma shalli ala Muhammad. Kadhi ponapa sè saè? Syukuri yang ada, jangan pernah berpikir sesuatu yang tidak ada. Mènabi bhâdhân kaulâ bân para ajunan lebur nyokkorè atas nikmat sè èparèngaghi Allah dâ' dhân kaulâ bân para ajunan, maka bhâdhân kaulâ bân para ajunan bhâkal èparèngana nikmat-nikmat sè lebbi dâ' dhân kaulâ bân para ajunan. Saèngghâ kaodi'na dhân kaulâ bân para ajunan è dâlem ajhâlânè rumah tangga, bhâdhân kaulâ bân para ajunan bhâkal dhâddhi orèng sè bhunga dhunnya akhèrat, bân bhâkal dhâddhi orèng sè salamet dhunnya akhèrat. Ponapa polè è dâlem berbicara tentang perkawinan. Orèng akabin ka'dinto para rabu, "An-nikahu farahu syahrin wa ghammu dahrin." Orèng akabin ka'dinto bhungana sabulân, sossana sataon. Kan mangkana mon ghi' bin-kabin anyar bâdâ istilah honeymoon, bulan madu. Bhungana sabulân, sossana sataon. Mon ghi' nyar-anyar nga' nèka sifat aslina padâ tadâ' sè kalowar ghi'. Dâ' remma bahasanya itu masih menggunakan bahasa lip service, bukan bahasa aslinya. Mon ghi' nyar-anyar nga' nèka kan bahasan rayuan malolo. "Apa yang kau mau, aku sudah tahu. Apa yang engkau mau, aku sudah tahu. Apa yang aku mau, engkau sudah tahu. Kenapa seperti itu? Karena engkau selalu bersemayam dalam lubuk hatiku." Ghi' anyar, ghi' anyar, ghi' ollè sabulân. Kan rayuan, dâteng kopi pas dhâddhi puisi, "Secangkir kopi sekental rinduku padamu." Sia. Iyâ, ghi' anyar, iyâ anyar. Ca'èpon Kè Malik, Kè Malik Sanusi, akento' ghi' abâu nangka. Mon la laju, jhâ' cem-macem akento' è adâ'na sè lakè', tako' kennèng tokol. Karna ka'dissa' sifat aslina ampon kalowar. Mon ghi' nyar-anyar, tatandhung ka bâto, bâtona sè sala. Mon la bâk laju, tatandhung ka bâto, pas ngabâlâ ka sè lakè', ta' kèra bâtona sè sala aghi', paghun sè binè'. Karna sifat aslina ampon kalowar. Nah, kadhi ponapa para rabu? Cara minimalisir pertikaian di dalam rumah tangga, ma'lè rumah tangga bhâdhân kaulâ bân para ajunan dhâddhi orèng sè salamet, mon terro dhâddhi orèng sè salamet, nèka saradhâ bâdâ empa'. Nèka sè harus èjhâlâni è dalam rumah tangga, ma'lè rumah tanggana bhâkal dhâddhi rumah tangga sè salamet. Pon, Allahumma sholli ala Muhammad. Ma' masè lesso kok, toju' polè. Dinah marè bâdâ lakon, jhâ' padâ bâjâr nèka. Mon pamaso' ka YouTube nèka sè ollè pèssè, ghulâ ta' ollè napa. Allahumma sholli ala Muhammad. Kadhi ponapa saradhâ orèng mon terro salamet? Pertama, pabânnya' nyo'on salamet. Sè nomer duwâ', ajhâlân è jhâlânna salamet. Sè nomer tello', jhâ' ghut-segghut nget-nengnget ka sè andi' salamet. Sè nomer empa', mon andi' pèssè, amat salamet. Hafal? Ayo, pertama, pabânnya' nyo'on salamet. Sè nomer duwâ', ajhâlân è jhâlânna salamet. Sè nomer tello', jhâ' ghut-segghut nget-nengnget ka sè andi' salamet. Sè nomer empa', mon andi' pèssè, amat salamet. Cor ghi' tambâi polè, mon terro jhân salamet, nyarè manto, ana'en, nyarè ana', ana'en salamet. Pon, pertama, pabânnya' nyo'on salamet. Artèna para rabu, bhâdhân kaulâ bân para ajunan mon terro salamet, torè abâli ka Allah, patoro' ka Allah. Kalowargana bhâdhân kaulâ bân para ajunan mon terro salamet, torè parnyo'onnaghi ka Allah, malar moghâ kalowarga bhâdhân kaulâ bân para ajunan dhâddhiyâ kalowarga sè sakinah, mawaddah, warahmah, cinta sampai mati, sehingga menutup air mata. Artèna para rabu, bhâdhân kaulâ bân para ajunan malar moghâ dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat, patoro' ka Allah, mènta salamet ka Allah. Mangkana bhâdhân kaulâ bân para ajunan mon lastarè solat, jhâ' ndiru kabhuru, pabânnya' maos, "Allahumma antas salam, wa minkas salam, wa ilaika ya'udus salam." Bânnè enga' rèng dinna', dimma na' rè, dâlemman ghi. Bânnè enga' rèng dâlemman bân sè neggu' mik rèya, ponapa sè amallaghi? "Allahumma lantas jalan." Marè abhâjâng kabhuru, kabhuru sè nyongngo'a TV, polè satèya jhâ' la kala viral, berita Vanessa Angel. Cè' nèserra ka ghâlâ ghulâ kadhibi'ân. Kèng ghellâ' bâdâ berita neng TV One, ètemmo pon sè ngolok ghâlâ, sè ngosong ghâlâ, sè ketika kecelakaan. Ma' onèng ajunan, wuh, update ghulâ. Nèser ka ghâlâ, jhâ' ghi' bâdâ embu'en ghulâ siap dhâddhi ghântèna. Iyâ, jhâ' rèng lora padâ manusia. Padâ dimma sè glowing, dimma sè ta' glowing, padâ tao. Kèng para rabu luar biasa, ta' ghi, bânnya' sè adu'aaghi. Ngèrèng du'aaghi malar moghâ dhâddhi husnul khotimah. Amin. Nèser ghulâ nèser. Nèser ghâlâ karè bi' kadhibi'ân.